maitei ñane kuérape jahendukamína purahéi porã jeva marã piko pehapy, he'i pehapy, pehapy, pehapypa la ñande ka'aty ha ko'ág̃a ñañotỹ'arã. Ñane mitãrusukuéra oñotỹva'erã ka'a ikatu hag̃uáicha okay'u jey ñande jakay'uháicha ko'ág̃a. Péva hína la mba'e mba'éicha la ka'aýgo oje'úva ka'águi ha opáta la ka'a. Ha pokue noñeñotỹi ojehapy. Ha upéva upéva purahéi ojejapo. Ha péva la rojerure avei mayma tapichakuérape ñañopytyvõrã ha ñañotỹ ka'a. Ndaha'éi voíko la ñandéve g̃uarã año. Ñande ra'ykuéra, ñane nietokuéra, ñande tartaranieto g̃uarã, ñane retã Paraguáipe g̃uarã. Upéva la tekotevẽ ha jajapo va'erã. Ambue tembiapo jajapo va'erã avei, ñañotỹ va'erã tembi'urã, jajapónte va'erã. Yo soy purahéi héra peteĩ ñande polka paraguaya, jahendumína mba'épa la he'íva ha pehendu péa Maitei rory mayma ñane renduharakuérape ha ñahenduka chupekuéra ko purahéi ha jahechami mba'épa la he'íva péape Yo soy purahéi he'i. Che ha'e la purahéi he'i peteĩ ojapóva ha ko tiempo neporãva ñande kuarahy mimbícha. Eh? Ikatúarã ha'e ñahendumi Etemplárã. Etempla, etempla, etempla. San Juan ára te día. Felicidades a todos los amigos. Juan, Juan, Juan. Juan, oĩ ag̃uite che vecino Juan. Juan, Juan, mba'égui japellíonte. Ah, en fin. Bueno. Yo soy purahéi, yo soy purahéi, yo soy purahéi, traigo en mi gorjeo rumor del Guairá, del río Paraná, la canción que arrulla yo traigo también, el ritmo ternario de un puente sonoro medio de Paraguay, y así va vibrando por todos los lares toda mi ansiedad. Yo soy la triste y doliente queja de los yerbales sin fin y el dolor de los mensú. Y traigo en mi maleta de sueño romance de un arribeño que ronda en Baracayú. Yo traigo del Chaco canciones graves de una epopeya pasada con un acento viril y voy cantando la dulce pena del amor de una morena del azul paraguarí. Traigo las caricias de las rudas manos del hombre del sur, que labra la tierra y clama en su canto justicia mejor. Heroico pasado vibra en mi garganta y que es todo un año. Hoy sueño despierto mejor por venir para el Paraguay. Yo soy la triste y doliente queja de los yerbales sin fin y el dolor de los mensú. Y traigo en mi maleta del sueño romances de un arribeño que rondan Baracayú. Yo traigo del Chaco canciones graves de una epopeya pasada con un acento viril y voy cantando la dulce pena del amor de una morena del azul paraguarí, del amor de una morena del azul paraguarí, del amor de una morena del azul paraguarí. Yo soy purahéi. Yo soy purahéi péicha héra péa ko ha heta mba'e he'i yo traigo la doliente queja de los yerbales y de los mensú he'i. Ñande ndajaikuaái la mensú. Mba'e ja'epóta tata'ái jasa mba'e moõ ñaguae opágui. Tupaópe ko ára sí, ñakonvida lo mitã yo vaicha. Péa ñande purahéi, ñande mba'ete avei. Eh, aromandu'ase peẽme hína la ko ára kóvape ojejapo peteĩ mandu'a guasu, peteĩ aguyje guasu ojejapo hína Antonio Tarragó Ros. Péva peteĩ chama mesero músico, compositor, ikatupyrýva, el rey del chamamé oje'e voi chupe amoite. Ha oñemomba'eguasu tapiaite ha ko ára kóvape ojejapóta peteĩ mba'eguasu tuichapa jepéva Corrientes-pe, Corrientes capital-pe. Oñemomba'eguasu hag̃ua la ha'e ojapo va'ekue heta oĩ. Ehekami nde nde rekuéipa nde la princesita Tarragosera péicha héra la musiquera upéva ojapo la ombopu la chamame ombopu la Antonio Tarragó mba'ekue Tarragó memete voi ha heta ojapo la purahéi. Ha ikatu jaheka avei don Gregorio de la Vega, Gregorio de la Vega avei opurahéi. Eh? No ndaha'éi Rocío. Eh, Gregorio de la Vega nahekami, péa o Gregorio de la Vega, ha'e opurahéi akue voi, eh, mba'éiko héra? Opurahéi akue voi la conjunto, oĩ ñane renói. Ñajapysakamína mba'eichagua ñane angirũ ñanerendu hína. Ha'e ahendu va'erã la profesor Guercindo Vivero ha Volca Ichamame. Sí, señor, ñamoñepyrũ, Luis, ñamoñepyrũ ñahenduka. Che amigo mío, upeichaite la ne rembiapo mbo'ehára ha peja niko día de San Juan, ha entonces Manuel Juana ha Héra viejo ángo icumpleaños ha isanto ára. Ha iporãiterei mbo'ehára, che gustaiterei che la tembiapo siempre rejapóva redesarrolla jepi los días sábado. Heta mba'e cosa iñimportante ha'e rekomenta ha entonces ngo rekomenta la ñande purahéi, la ñande chamame ha upéicha avei la ñande ka'a. La ñande ka'a rehe, pévango la más importante porque ja'usévo la ka'ay, terere, cocido, ha la ka'ángo oguereko peteĩ poder tuichaitereíva. Entonces che amigo mi ñane akãte'ỹva hese ha ñande ningo Uruguaty jeka'aty jeka'aty. Entonces che amigo che la la ne rembiapo mbo'ehára ha mbykymínte añe'ẽta teja mbo'ehára porque ahenduse mokõi chamame. Ahenduse la Toro ha ahenduse la Estancia San Blas. Che gustaiterei mbo'eha umi chamame umíva. Che gustapa oĩvo pero che gustave jey che gusta apytégui umi mokõi. El Toro de Catalina Arguello ha pe Estancia San Blas. Che ndaikuaa'emi mávapa la opurahéiva pero iporãiterei mbo'eha, iporãiterei. Oñe'ẽ del idioma guaraní. Entonces Sangre todo ñarõ oĩ ha entonces che mbovy'aitei mbo'eha ha che amigo peteĩ feliz día ndéve g̃uarã ha entonces ko'ã nde la nde programa ha ñahendu ñande polka ichapáme. Gracias Luis, gracias, gracias amigo Luis Alfonso ha'e niko peteĩ artista, ha'e ha'e ojapo verso, ha'e opurahéi ha Ñandejára opremia chupe porque Oiméva ko ndaha'éi Ñandejára causa raka'e ha'e la operde la ivista. Ha entonces, pero Ñandejára o omyengovia chupe upéva pe pe ivista omyengovia chupe katupyrýpe, ikatupyry imemóriape, ikatupyry isentídope, ikatupyry ipensamiéntope. Ha ovy'a lo mitã pa'ũme, ha péa ndaijojaháiva. Ha che amigo jaguerovy'a Luis tesãite reko tapiaite. Ha og̃uahẽkuri hógape peteĩ ka'a Ka'a pedazo he'i ka'a odisfruta ha'e okosidea oka'u ka'a porã che angirũ og̃uahẽ peteĩ jopoimi aja ha ñahendukáta Luispe el toro el toro eh no upéva ndojepurahéi el toro niko oyjo'o ha oñorairõ. Ha pe Gregorio de la Vega voi ojapokuaa ikatu eikuaámava. Eh, Catalino Argüello, héra peteĩ che vallegua pilarense ha'e bandoneón ombopúa. Ha Miriam y Eduardo ndi oguereko akue peteĩ aty, peteĩ conjunto de músicos. Ou, ou pyrévape ko yvatýpe. Colegio Troche aĩha, aĩ tiempo-pe che colegio-pe aju agueru va'ekue ikatu hag̃uáicha lo mitã ohendu ha ojeroky. Retoma? Ya el toro Luis, péa che angirũ mba'éicha héra raka'e pilarense, bandoneonista akue ha'e. Ha ombopu, ombopu, ombopu porã voi ha'e. Ko ára ko'ápe oñe ojejapo peteĩ mandu'a guasu ha peteĩ aguyje guasu Corrientes capital pe karai Antonio Tarragó Ross-pe g̃uarã. Ha heta tuicháta la farra porque opárupi che hi'ãitetereíkuri aĩ upépe ndaikatúi. Ha eh Mba'e ojapo? Og̃uahẽ mensaje ñahendúta, ñahendúta. Mba'e he'i? Ha mba'éichatamora'e Buen día, Abel, reunión de comité apícola Villa Ygatimí. Ko ára kóvape piko hína péva che angirũ. Ok, ko ára kóvape oikóta tapicha kuéra omba'apóva kávare. Eh? Eitu, eichu. Ojogua umi japonés-pe. Tape japo porãite la pene rembiapo, ingeniero. Ha apegua ku aty pegua Asociación katu ág̃a viernes, ág̃a viernes oñembyaty jeyta. Péa ko viernes oñembyatymo'ã ndaikatúi porque oky, porque hasy, porque péa, porque amóva. Ha jahejáta pe otro viernes. Pero jajapóma arã upéva. Mba'e ja'eína kuri, héẽ, oikóta la Antonio Tarrago Ross. Péva peteĩ ha ha'éko hekove oñepyrũ va'ekue el 19 de junio de 1923. Ha oho el 15 de abril de 1978. Ha hetaiterei la tembiapo la la chamame ojapo. Ojapo oje ojepurahéiva, ojepurahei'ỹva ha mba'eguasu la Antonio Tarragó. Ha el rey del chamame voi ombohéra hikuái. Ha heta la chamamecero, heta. Upéva ñambopúta Akurusu kuatia. Upéva avei don Antonio Tarragorro hembiapokue. Kurusu kuatia héra la ivalle. Upéva la téra oĩ guaraníme. Kurusu guaraníme va téra oñemoĩva cruz he'i ha péva ñande ja'e kurusu ha ha'e kurusu kuatia. Upéicha ha'e. Péva ha'e, ñahendúmi. Kurusu kuatia, cuna querida, tierra que nunca podré olvidar, porque ella guarda todo el tesoro de mi bohemia y de mi soñar. Cuántos placeres, dicha y halagos de ti distante yo disfruté. Mas nada de eso se ha comparado con la pureza de aquel ayer. Barrio Don Bosco, Villa Belgrano, Barrio La Tosca, Yagua Rincón, tu bello centro y el centenario los llevo dentro del corazón. Tu antigua plaza, rincón florido, donde una tarde le dije adiós. Aquella novia que con el tiempo de mi recuerdo no se apartó. Vuelvo muy triste, traigo en la mente aquel pasado que en ti viví. Mi vieja casa, mi madrecita, su postrer beso cuando partí. Barrio Don Bosco, Villa Belgrano, Barrio La Tosca, Yagua Rincón, tu bello centro y al centenario lo llevo dentro del corazón. Akurusu kuatia héra péa ko purahéi. Antonio Tarragorro rembiapokue. Ha he'i hína peẽme ko ára ko'ápe Corrientes-pe ojejapo peteĩ aty, ojejapóta hína ko pyharépe. Eh, hetaiterei músico-kuéra ohóta opurahéi ha ojeroky pype. El chamamé es una música alegre, péa. Enterove la, la música calma el espíritu y alegra el alma. Ha ha'ekuéra ko ñande ñandeichagua guarani guarani ñemoñarénte avei. Upévare la ha'ekuéra oñe'ẽ guaraníme ho'u ñane rembi'uichaguánte avei, oñemonde ñandéichante avei. Ha la ipojopy de chamígo, upéva ha'ekuéra omomba'eguasu. Ha upéva niko la chamame ñahenduha ko ára ko'ápe upéva oñeromandu'a hína. Estancia San Blas, upéva Montiel, Montiel rembiapokue hína. Ha Luis Alfonso ojerure, entonces. Reikuaa mávape g̃uarãpa mba'e reguáva péva oñemandu'a ha oñemomba'eguasu avei tembiapo, tembiapo ojejapóva hína marcación animal, animal pyahu, vakara'y oñemarca ha hora upéva héra yerra, ha la yerrahápe upéva va'ekue yma lazo pe ojepiala. Ñahenduvi. Apenas se va el lucero y al alba lo llama el sol. Ya está lista la peonada, va a empezar la marcación. El terneraje asustado se alborota en el corral. Y una flor roja en el anta va prendido al zapucay. Gaucho rincón la maloya, orgullo del Taragüí, estancia San Blas la criolla, donde se habla el guaraní. Ña Fermina la patrona, junto a Gurí regaló, está chacho rico bueno, sangre de toro ñaró. Polaco Pérez se aferra a su puesto de capataz. Es machazo pa' la yerra allá en la estancia San Blas. Don Adolfo el cordionito, con voz hace el chamamé. Y Pinday que es medio arisco, zapatea lindo, ayechi. Gaucho rincón la maloya, orgullo del Taragüí, estancia San Blas la criolla, donde se habla el guaraní. Ña Fermina la patrona, junto al gurí regaló, está chacho seco bueno, sangre de toro ñaró. La yerra en la estancia, pea, en la ganadería, pea la oñemarcación. Ko'ág̃a justo y tiempo en julio, julio pe oñemarcan la vaca, pea, entonces upéva upe tembiapo upéva héra yerra ha yma ndaipói va'ekue la brete, ndaipói va'ekue ha entonces pe korápe a lazazo, lazo ha katupyrýpe ojeity va'erã la vakara'y la oñemarka va'erã ha upévare he'i una flor roja en el anca, upéva pe marca pytãme añeche hi'ánkape, péicha la oñemarka va'ekue. Peteĩ maitei rory mama estancierokuérape, la estancia Vacaquyrá, la estancia Porvenir, estancia heta estanciero kuéra oĩva niko ñamomaitei va'erã, ñamomarandu va'erã péva pe tembiapóre. Estancia, estanciero kuéra omba'apóva, porque hesekuéra ae ngo jaguereko avei pe ñaikũmby va'erã so'o porã ja. Ha péicha, péicha la ñande rekove ápe ta ñande táva Paraguáipe, ñane retã Paraguáipe, ñande táva Kuruvapy týpe, oĩarã omba'apóva ñamba'apórã che angirũ. Ha pe peteĩ angirũ ovendéva bingo, ejogua chugui peteĩ bingo che, ikatu ñande ñande po'a. Ha Ñahendukána jaha ñande ñande purahéi aja ñande. Ko'ápe che avy'ave. Ñahendukamína vea Kemil Yambay los Alfonsinos. Ha'e ha'e patrimonio de la de la humanidad oikóta chugui. Ko'ág̃a voi jaha'éma hína el este el músico del pueblo oñereconocéma chupe como un patrimonio humano de la música paraguaya. Ko'ápe che avy'ave umi pytagua retãgui, ndo'ái tata che reságui heko guapy che rete. Vaípe aikórõ guare ndahechávai ni che kéme, maymavaite che rapépe hokypu vy'apave. Ñandejárante raka'e che sãmbyky che reru, che rekove amboytúvo añaraitýgui aveve. Yma ymave guare tekuasykue che rejáma, veneno rykue hypáma che myakãnga umi hague. Ko'ápe ko che ahendu música pu memetéva, ha umi guyra oñe'ẽva oguerúva pytu'u. Jamamaka guarandu ha umi jaku hetakuére, okokoréma óga jerére hesakã voko'ẽju. Ikangymíva yvytu ou pe amo mombyrýgui, ogueru ka'aguypýgui obrajero ha chapu. Kyre'ỹme ñahendu tapicha oharyvóva, umi yvyra iporo'óva oipotágui upe viru. Ha toldo pe pyhare guaikuru opurahéiva, chichago urondokéiva osavai pojoaite. Iñapesãmba ojohe ha ojeroky umi kuña, ñahendu omopararãva pe guasu pysãpẽngue. Ha sábado ka'aru ka'aguýva osẽ okápe, ha ijatypa karreríape oiko kuta jayvu. Pépe oiko mbarakapu jeroky katu ipahápe, ñerõko'ẽ ñemongetápe los kuña ra'yrusu. Py'asorýgui oguaimbaite oĩháichava estanciero, alambrado ha sierrero mitã ka'avo meme. Kuña atýpe oike tojerokýke la ipúva, ñahendúma omombe'úva mayor Ayala rekovekue. Ko'ápe che avy'ave umi pytagua retãgui, ndo'ái tata che reságui heko guapy che rete. Alfonso pe aime yvaga pyperõguáicha, ko'ẽra veve guyráicha che tyre'ỹrõ jepe. Vea ella, la mejor música del mundo, la música paraguaya, polka, polka ha locro ñande rupytypa. Hablando de locro, ko ambuemi nde rojapo peteĩ locro sakarõ peteĩcha. Péa ja'u py'ỹimiérã, ikatu hag̃uáicha ñande ñane kangue, ani ñane kangue rasy, ani ojapa ojuhe, porque péape ipokuégui si es posible ja'u va'erã péape pe tembi'u. Ha entonces péa peteĩ pohã guasu hína. Lo mitã ko ndojaposéinte. Pero upéi última hora-pe ejapóma, tengo que ndeguatavéima ha mba'e ejapóta. Upéicha, ha ko ára kóvape avei hína ojejapo peteĩ mba'e, peteĩ mba'e mandu'a ha peteĩ aguyje guasu. Amombe'úta peẽme upéi, pórke ahendukáta peẽme el, el kurusu kuateño, kurusu kuateño upéva don, don Antonio Tarragorro rembiapokue ae. Ñandu, ñandu Camilo oikuaa, umi oikuaa chamamé ko oikuaáta katuetei upéva. Kurusu kuateño hína upéva. Upéva la heta amo Corrientes-pe la itavakuéra, la Corrientes capital-pe ñane mba'e Salto de Guairá. Ha upéi katu oĩ la distrito ajéva, ha'ekuéra distrito de Kurusu Kuatia, distrito de Bellavista, distrito de Mburukuja oĩ avei Corrientes-pe ha heta, San Cosme, Itatí ha Mercedes, umíva táva táva oĩva dentro de la provincia de Corrientes, la icapital-kuéra niko Corrientes capital ha ñandéko Salto de Guairá capital. Ha'ekuéra ojapo ha ijatypa ha ñande piko mba'ére ndikatúi jajapo pe pe musiqueada porã de vez en cuando je. Mba'e mba'éiko la ojehupáva ñande amigo músico. Ñande atýta la naicompromiso jajapo péva. Porque ñahendúramo jahayhu. Pe pe mba'epu nerehendúiramo nerehayhumo'ãi. Péro pe Coca-Cola ngo omoĩ va'ekue Coca-Cola katu ombopu cada día, cada rato oiméva ñande Coca-Cola ntema ha'e. Entonces, péa, cuateño. Cuateño, péicha héra péva ko chamame. Don Antonio Tarrago Ros rembiapokue. Oñeromandu'áina 100 años heñói hague. Ha'e ja ohóma apyre'ỹme, ohóma va'ekue apyre'ỹme 1978-pe. 88, 98, 2008, 2018, 40 y pico, 45 años-ma oho hague apyre'ỹme. Ha oñemomba'eguasu gueteri chupe. Oñemomba'egua, ko'ág̃a ave la oñemomba'eguasu la hembiapokue, hembiapokuére. Ha pero ha'etévo o che rendúva hikuái ha oñepyrũ la oñemomba'eguasu. Oñemomba'eguasu la tapichakuérape. Ápe ñane retãme ndaha'éi la oñemomba'eguasúva, ni ni umi chakorekuérape noñemomba'eguasuvéima, opáma anga ha'ekuéra. Ha heta araka'e ohasa asýne. 3 años entero. Umíva na, na, na ndaipóri ñambojoja hag̃ua umíva umi sacrificio. Ñande taitachukuéra oho raka'e Chákope. Ha la paraguayo, upe mbogue oñe opu'ã ou hikuái umi mbohapy tetã ñande ári ha paraguayoháicha lo mitã opu'ã hováre mbarakajáicha pa ñasu. Ha oaguanta, oaguanta hikuái una partida de años ahí. Ha naipohãvéi hikuái ha Mariscal López ojukámante hikuái, porque la ndaha'e noñe noñeme'ẽmo'ãi chupekuéra la oimeháicha rei. Upéicha va'ekue ndaje araka'e según oñe oĩ opyta libro-pe aja nde. Ha umíva umi sacrificio, umíva umi oiko va'ekue ningo opytapa ñande japyta mboriahu, mboriahu, mboriahu perõ, mboriahu apĩ oĩ. Ha upéi jajaleamíta ja'e umi boliviano-ma avei oúvo ñande atropellase. Ha opu'ã jey lo mitã hovarekuérape ñesy. Ko'ág̃a ndoikomo'ãvéima umi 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 mba'e vai. Ko'ág̃a la ñande la oúva hína ñande ári la miseria. Ha upéva rováre ñande japu'ãrã, ha pe miseria rováre repu'ã hag̃ua remba'apo va'erã che angirũ. Reñotỹva tembi'u. Avati San Juan aikuaase máva, pe pe 09 9 8 9 8 5 95 95 88. Péicha renoimína ha pemombe'u chéve moõpa oñeñotỹ hína Avati San Juan. Che yma che mitã'i rusúpe roñotỹ va'ekue che abuelo ha che rúndi la la avati, avati San Juan. Porque he'i ha oúta la la he'íma che hikuái. Ha la ndoúirõ, pévango ndaipóri oikuaárã, entonces ha oúramo ág̃a ñañotỹ jey mba'e jajapóta. Péro upéva jajapo va'erã. Oĩ ñane renói. Mba'épa che angirũ? Mávapa che renóiva? Ne angirũ ndaikuaamo'ãi Pablo Silva che amigo. Eh, Feliciano, mba'etekóiko che angirũ? De lujo che compañero, ambo amboguejy la che vicho la volumen porque no ahendu porãi. Eh, aja upéva. Mba'etekóiko? De lujo y mejorando che ha. Siempre de fiel oyente che ha ahenduse pe imúsica hína profesor. Eh? Música peteĩ ajerurese nde hína. Añetéiko, mba'épa ñahendukáta nde? Ne, ne ma'ẽ. Ne ma'ẽ. Imorenita he'i oĩ. Eh, ne ma'ẽnte moreni che, che akãme mba'e ñamembyémo la he'íva. Lo cierto es que oke, okebrata vai chupe la ima'ẽ aja. Pero así mismo es, o sea, siempre he'i gusto la programa péicha ña ñamombe'upa jaha no ñambopureínte ndoike guasúi lo mitã hína pero No. Prácticamente pe historia-re. Reikuaa Pépe lo mitã eh, reikuaa, oike reikuaa mba'épa eh, Feliciano. Ñahenduka, Sí, señor. ñahenduka la ñane gentekuérape, ñande ra'ykuérape, ñahenduka ko'ág̃a noñehenduvéi, nohendusevéi la mitãkuéra, no mba'éiko pararã katu omoĩ hikuái. Ha pararã ha ndaikatúi ni eke chuguikuéra, ha ñande mba'éko, chéko péapeguánte profesor acuerda, che la umi otro ndaha'éi chegua por la acuerda-gua, sino upéva ya listo. Che Ñane mba'e, umi ñane mba'e tee yma guare, umi aigústo, o sea, Ocampo Vera, umi año 70 guare, umi ndaijojahái che. Ñane ñane mandu'a gueteri ko'ag̃aitépe. Pero hi'ã ñahendu mantero, ñahendu mantero upéicha jahayhu. Che, nueva, nueva, Pe kuñataĩ rehecha mantero rehayhu enseguida voi. Rehecha mantero. Ha, Porque la ha nde chambalaite oiko ndehegui upépe. Igual, profesor, che felicitaciones de ese, me gusta ver el programa, el programa, pues. Che, a ver, a Que ver. siga adelante, amigo. A ver con lo ojapo la programa. Chéngo añe'ẽmbareínte, apenas che renduséi voi upéi porque ambopuka la polka, la chamamépe. Ha, No, pero ya, pero oĩ eikuaa palabra pejapo, ere Abel-pe. Oĩva. Aguyje. Un día tojapo la programa de sábado pévape. Aguyje nde. Aguyje nde, Feliciano. Ha mayma ñane renduharakuérape. Ko ára kóvape jaguereko avei peteĩ péa ñepyrũ porã hína. Reikuaa moõpa amo sur-pe avei, haimetete la che valle-pe. San Juan Bautista de las Misiones-pe oñemomba'eguasúta hína Néstor Damián Giret. Upévape ojejapóta hína peteĩ mandu'a guasu ko ára kóvape. Ha mba'e la oñemomba'eguasúta chupe? Hetaiterei ha'e purahéi ojapo, hetaiterei purahéi ha opurahéi ko'ag̃aite peve. Ha onase raka'e 1947-pe, jaguerekóma 75 años-kuéra hína. Péro okontinua ogueropurahéi la ñane ñane retã. Ha ojapo peteĩ peteĩ chamame, ha'e porque misionero ag̃ui oreko roĩ ag̃ui Pilar, Misiones, Itapúa roĩ ag̃ui la provincia Argentina-gui umi y rembe'yregua, Corrientes, Misiones, Formosa, ha umíva chamamesero ahí. Porque la chamamengo ohayhuetei voi la, ojoguaitei voi la polka-pe. Ha opurahéi voi hikuái la polka umi ñane angirũnguéra. Ñahendukamína Abel, Isla Maleta. Isla Maleta péa Néstor Damián Giet, peteĩ músico, ha'e onase pyre raka'e Itakuruvi upégui, Barrero-pe. Péro upéi mitã'iete oho oho San Juan Bautista de la Misión-pe. Ha upépe okakuaa. Ha upépe oike, endumípe Isla Maleta ojapo ha'e. Oh, mi pago de Isla Maleta, paraje divino de mi San Juan. Mi humilde estrofa quiere explicarte todo el fervor de mi devoción. Valle divino, yo no te olvido. Allá en el tiempo fui tan feliz, junto a la novia de mis ensueños. Sentí las caricias de un tierno amor, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan. Pasamos tranquera y el pingo avanza. Sube de pronto nuestra emoción. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan. Ñambojoapýna pe a ver ña ñamomaitei hag̃ua ñane angirũ judicial Mancuello, ha'éngo misionero avei, oĩ oĩ otro ñande dúo Gillo Gillo Río oĩ amo yvyku'i ári, oĩ ápe táva Kuruguatyetépe oĩ hína ág̃a upéi ahaíta kuatiái la héra. Ha'e omba'apopyre Cenepa-pe. Ha pe 0971 847 780-pe. Pe che renóina ñamombe'u mba'éichapa la peiko ha mba'épa la pende deporte. Porque ñande ñaikotevẽ jaiko jekupytýpe ha tembiapópe. Ndikatúi jaiko jaikundaha. Ñaikundaha táva, ñaikundaha tape ha ndajajapói la jajapova'erã. Jajapova'erã ideprovécho avei. Suicha Mancuello-pe g̃uarã péva ko purahéi Isla Maleta. pasaje y la maleta. Paraje divino de mi San Juan. Mi humilde estrofa quiere explicarte todo el fervor de mi devoción. Valle divino, yo no te olvido. Allá en el tiempo fui tan feliz, junto a la novia de mis ensueños. Sentí las caricias de un tierno amor, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan. Pasamos tranquera y el pingo avanza. Sube de pronto nuestra emoción. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosques y tajamares, bellos lugares de mi San Juan. Isla Maleta ko arakuápe San Juan Bautista de las Misiones oikóta peteĩ ñemomba'eguasu péva ko tapicha musiquero ha'e Néstor Amianjire. Ohopyre orembovy'a Cerrito ñe'ẽmbukúpe yma dúo Pérez Peralta ndive ha'e oactuámi va'ekue ha oho upépe che aikuaákue chupe ha upe guive añepyrũ ahayhu la hembiapo. Pórke aguerohory la la ñande ñande purahéi ha'e ojapoháicha. Aguyje enterove ñanerendúvape. Nikatumo'ãi voi ko la ñanerendupa entero hína Abel, pórke omba'apo va'erãngo oĩ ohóva tembiapópe ha péa amóa. Estancierokuéra oiméramo ndohói la la orekorrévo la piquete, la potrero, ningo opytáta hikuái, péro la ñande hora ningo tembiapo, ñande ñamba'apo ha ha'ekuéra omba'apo avei, entonces nañañohendúi. Ñamombe'u hína oĩha heta tapicha oguatáva tape ykére. Ha o o oñemomba'e, o sea ogueraha, omonda en una palabra tapichakuérape. Ha péva pa'ũme oĩ karai Basilio Ramírez ipojái peteĩ hymba tóro porãre he'i ojoguapyre reproductorã pévango oñemuña hag̃ua ojoguákuri. Ha lo mitã, upévango ndaha'evéima lo mitã, lo ñaña, lo aña. Oho ra'e ojuka ha oho opaite ave estancia Vacakyra. Ha ndajambojakuaái la mombyryguáre, ndoumo'ãi Paraguaýgui, ndoumo'ãi Santa Anígui, ndoumo'ãi Oviedogui, ndoumo'ãi Salto de Guairágui la ojapóva péva, arupiguánte va'erã. Ha upéva ñañeha'ãrã jaikuaa ha tojekorrehi naiporãi péva. Ha ndaha'éi ha'eño, oĩ ótro Jiménez-kuéra upéichante avei kuñakarai oguerekóva peteĩ hymba lecherami okaneánte hikuái avei. Umíva Jajeruréna Tupã ha isýpe to tomokane'õ ha topyta peteĩ apyka ári. Upe upe apyka ári opyta va'ekue pe tapichápe oñemomba'e hapicha mba'ére. Topyta apyka ári ha oñembohasávo chupe una cosa ho'u ha noñembohasáirõ ndo'úi. Péicha jajerure Tupãme. Ha porque naiporãi péva, naiporãi remañahái olado naiporãi la la ñemomba'e. Oĩ omboja ogueroja mandi'o ajeno. Ahendu kokuehe omoĩ guei ndaikuaái moõpa upéva ojehu. Omoĩ guei ñuhãmboka ojejapi la la mandi'o mondaha. Ndikatúi, ndikatúi mandi'o rapo ñamondávo ko ñane retã porãitépe, ápe ñande ñaĩhápe. Péa ñañotỹ'arã. Upéva pa'ũme oĩ karai Jiménez-kuéra. Jiménez ojapeli oĩna umi tapicha oĩva San Jorge. Katupyry, umi mandi'o atyaite oguerekóna. Ha bueno, ñanemandu'áma la mba'eguasu ha ñaníke ñandeheja tesaráipe, Tesoro Humano Vivo, upéva hína ñane músico del pueblo, Kemil Yambay. Ha'e onase pyre, heñoipyre Alfonso Tranquera. Ha Yagil Yambay héra raka'e la itúva, peteĩ mombyrygua voi. Ha'e voi paraguayo péva. Péro ha'e osẽmi la María de la Paz Rodríguez la isy ha osẽ la isýgui, paraguayoite, paraguayaite. Ha voi Tupã ome'ẽ chupe peteĩ peteĩ jopói porã. Opurahéi ha oha'ã maymáva yvyra. Ha hetáma oikundaha, hetáma oikundaha. Ha jajapo va'erã avei, ojejapo va'erã avei chupe peteĩ mandu'a guasu che. Mandu'a guasu porque hetaiterei la purahéi ha'e ojapo. Jajeruréta, jajeruréta karai Abel Benítez-pe ñahenduka hag̃ua la La purahéi hembiapokuerakue. Mba'e mokõi guyra'i upéva oĩ, oĩ Lidia Mariana, ajupíta de presidente. Ha mba'éko? Mokõi guyra'i, upéva oñepyrũ lento va'ekue la ñanumi. Mokõi guyra'i oiko oñe'ẽ che róga jere cada pytũmby. Kuatia mimi ijurupekuéra upépe ajoite oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéinte oikéma che kotypete. Guyra'i mimi oñe'ẽ porãva ha nimbora'e imbo'epyre. Mokõive oguejy pe chati ári ijurupekuéra la ikuatia. Oma'ẽ ojoehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Oma'ẽ ojoehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Pya'éko alee aikuaa hag̃ua la ikuatiápe mba'épa he'i. Primera palabra oĩva ipype péina amondo mokõi guyra'i. Umíva ko hína mokõi mensajero guyra'i estero imbo'epyre. Aipota reju ikatu vovénte ha ku jaikuaáva ofirma hese. Nde Che paciencia mina che rehe Mariana maraiko che ama nde japura. Ko'ẽrõ ndahái roko'ẽramo'ẽrõ aháma jaju japyta hag̃ua. Ko'ẽrõ ndahái roko'ẽramo'ẽrõ aháma jaju japyta hag̃ua. Péva ha'e hína la ñane, ñane músico del pueblo. Kemi Llamái ha la ijatypu los Alfonsinos. Iporãite ningo la ñane retã Paraguái purahéi. Heta mba'e, heta tei mba'éngo oje'e la mba'epúpe ha la jerokýpe. Ndaha'éinte la ñande, ñande jeroky ndajajerokysetereíngo ñande. Yma, ymave ojejerokyse va'ekue. Ore por ejemplo pescado tapicha porque ndikatúi la peteĩndinte ojejeroky. Ha opa g̃uarã la pieza ja jaitýma chupe guapo. Jajeroky ha jerokyhápe mante ko la ikatu ñañemongeta va'ekue, ndikatúi, ndaikatúi ha ndaikatúi. Ha eporandúta che mba'épa hína ndaikatúi che amigo. Ndikatúi eñemongeta la kuñataĩ ni la ni la hógape, porque guapy'amu hovái peteĩ dos metro tres metro hápe ha kuñakarai oĩ upépe ocontrola ahí ha hendy niko mba'éicha ko'ág̃a niko la ojeliapa hikuái mbusúicha ojuehe ndapéicha cebo'ícha oñetrenzapa ojuehe hikuái lo mitã ndapéichai va'ekue yma entonces upéva Abel oikuaáina ha'e oĩ upéva pe asunto-pe ha ohendu la polka, ohayhu la, ohayhu la polka. Ha ñahendukamína mba'éiko héra ñane angirũ Feliciano-pe, Nema'ẽ, upéicha héra peteĩ peteĩ purahéi eheka ñande. Nema'ẽme morenita che potápe reikutúva, Kuñatĩcha añandúva rohecha ára guive. Mba'ehápa ne rembe chehegui anga ojepoyhúva, ha ke chéicha nderayhúva ani che ñaime ambue. Heta ára oiko rire vy'a'ỹme ajepykua. Aju va'ekue ahecha ojajáiva ne mba'e. Mborayhu che myenyhẽ osopa umi che angata. Py'aro ñe'ẽmeg̃ua chehegui omboveve. Mitãmícha niko che arovia upe ne mba'e. Horytéramo ahecha ohupi che rekove. Ha ijuky umi ne rembe che apysápente hi'ã rejopyere hag̃ua oñoirũrãma ñande. Heta ára oiko rire vy'a'ỹme ajepykua. Aju va'ekue ahecha ojajáiva ne mba'e. Mborayhu che myenyhẽ osopa umi che angata. Py'aro ñe'ẽmeg̃ua chehegui omboveve. Mitãmícha niko che arovia upe ne mba'e. Horytéramo ahecha ohupi che rekove. Ha ijuky umi ne rembe che apysápente hi'ã rejopyere hag̃ua oñoirũrãma ñande. Mba'e la ndajahecharamomo'ãi, mba'e la nañahendusemo'ãi ko'ãichagua purahéi aja, che purahéi neporãva, nema'ẽ. Tapicha ñane músico paraguayo rembiapokue ha opurahéi voi hikuái. Ha ñande ñahenduka ñahendu va'erã ñande rógape ha ñahenduka ñane ñemoñarekuérape. Ha oime ko tapichakuéra ñañembyatýna ñande yma ymave guare ha jajapo la aty ha jajapo la jeroky. Pero jajapo va'erã jeroky ñane ñanemba'éva, ñande polka paraguaya-gui. Upéva upéva la upéva la hi'ãva. Ndajahejái ndajahejái va'erã tesaráipe ñande Ha jahenduvéna jahávo karai Mario, ndaha'éi Mario, don Antonio Tarragó Ros rembiapokue. El Toro jahendúma. Ha don Gualberto, don Gualberto, upéicha héra ahí peteĩ chámame. Amombe'úma peẽme, oñantoháte che la tuichaitereitaha la barra hína amoite corriente. Hi'ã kuiche aha che ápe ndaikatúi, ndaikatúi ndaikatúi, mba'e ajapóta. Ha jarekópa don, don Abel Benítez roha'arõta. Ápe don Gualberto, péa héra peteĩ, upéicha héra peteĩ chamame, don Gualberto. Ha 0971847 no. Ve Péva héra don Gualberto Cochamame, don Antonio Tarragorro rembiapokue. Chupe la oñemomba'eguasúva hína Corrientes távape, Corrientes capital, amo ñane vecino tetã Argentina-pe. Ha ñande che angirũ nañandeláo hína, nañandeláo che angirũ porque ome'ẽre ko tiempo ñande jajeity'ã de guapo, aníke aníke tongea hína. Jaity ág̃a oky vove, ñande omba'apóva campaña ha kokuépe, oky vovénte japytu'u. Ndokýramo jaha, oĩ ára jajapo va'erã peteĩ ñana ñamondoro, peteĩ jajapo peteĩ un líño avati, avati San Juan ñañotỹ va'erã che angirũ. Ñande huerta jahecha, jarrevisa ha hetaiterei jaterere hína ko'ág̃a, jaterere, terere, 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 ndaupéichai regularmínte va'erã. Ñapensa ani la ñandenteséti. Ñakalkulamína umi ñane familiakuéra, ñane nietokuérava mba'e otererevétapa hína. Ndotereremo'ãvéima porque ndaiporimo'ãvéima la ka'a. Nde che angirũ rerekóva peteĩ ka'a renda, peteĩ yvy, yvy pedáso allá lo mitã. Ka'a rendaguã eñotỹ upépe ka'a ra'y. Eñotỹ ko'ág̃a itiémpo hína oky porã ñañotỹ ha ndaha'éiko la ko'ẽrõ rerekóta, péro ndaha'éi voi ndéve g̃uarãnte repensa va'erã, nde familiakuéra ha ne retãguakuérare. Ñañotỹ ha'éko ndojeruréi la ho'u va'erã, reñotỹramo ha ñangareko'imi hese ko un áño, un áño rembyre ofalta. Pe ña'asombra'imi va'erã porque oúramo peteĩ haku péva ombyai chupekuéra, ombopiru avei ñandehegui. Ha entonces ñañangareko va'erã, entéro mba'éntema oĩko ko'ág̃a ñañangareko va'erã. Ha anína penekangýti, mba'eichagua paraguayo ko peẽnte. Ha ko'ág̃a ña ndaha'éi la pe ñañotỹ rama ñañotỹ avati ja oĩma, no. Ñañotỹa ka'avo, verdura. Péva ja'u va'erã ndajajoguavéima va'erã jareko. Jarekóramo ryguasu rupi'a ja'u umi hag̃ua, ovale avei. Mba'éichiko la jajoguapaitéta. Ha ndaipóri la hepyme'ẽmba umi nderekói, amirõ ndajajapokuaavéima. Jajapo va'erã. Typy'aty kuehénte ojejerure chéve typy'aty. Ha che ajapo'imíkuri péro ja opa jeýma avei. Entonces, mamáva tapichakuéra. Chokokue kéra yvoty. Chokokue kéra yvoty hína la purahéi ñahendukáta. Ñahendu péva, péva oñe'ẽ hína la chokokuére. Ñahendumi mba'éva Abel Benítez oguereko la iñepyrũmby hína. Ñamoñepyrũmi péva Abel. La estancia Josefina Juan de Mena koty hína ñu mbytépe mombyry. Ohasapáma ro'y otiri ára porã, ojeroky kuarahy opurahéi paguyra. Tembiapokue jahecha ñande kóga hovyũ, ykua yvu ha yva jahahápe jajuhu. Javy'a ñane retãme ndaipóri mbojojaha, hi'ãnteko joikupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñande Paraguái. Kuarahy omimbi jeýre Francia López-rõ guare, jekopytyha reíme ñañombyatýpa guive. Pehendúke che ñe'ẽ taipoty pende apysápe, ha ko'ẽrõ joekupápe ñañoguãiti oñondive. Javy'a ñane retãme, ndaipóri mbojojaha, hi'ãnteko joekupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñande Paraguái. Javy'a ñane retãme, ndaipóri mbojojaha, hi'ãnteko joikupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñane Paraguái. Péa he'i ñandéve la jajapo va'erã, anive ñañorairõ, anive jaiko vai ha torýpe ñamba'apo. Ymáko oĩ va'ekue la minga, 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 ñañominga. Ko ára kóvape che aháta ka'api nendie che angirũ, la nde kokue ky'a. Jaha jaipe'a sapy'aite ñana oĩva hína nde kokuépe, pe rramatýpe, pe avatitýpe ñaime. Ha ko'ẽramo ndéma ehóta ejúta la che kokuépe. Ha ko'ãmbyéro jaha ave Juan kokuépe ha Abel kokuépe. Ha upéicha, porque yvytovéngo ñamba'apo la entre dos, entre tres ñañemongeta, pero vy'apópengo ñanohẽ sapy'aite ñag̃uahẽma amo liño apýpe. Upéicha va'ekue niko. Ha mba'épe upe jahejáta tesaráipe. Entonces upéva la che ha'éva ña peẽ pejapekakuaapáma niko. Ha yva, yva ra'y ñañotỹ'arã. Yva natekotevẽi jaheka ótro hendápe, ñande róga jere jaheko'arã, naranja, pakova, mandarina, umíva jaheko'arã, aguacate, ha umíva umi umi tembiapo ñande ñandémante jajapóta ndaipóri ótro ojapo'arã. A nivel la jaiko la saldo, ha saldo, ha saldo, ha nata, ha nata, ha upéi eho eñaproblema ho'a, entonces ya upéi rire jahóma emergencia médica pe jajeruréma contribución porque nde nderekói, nderekói la rejogua hag̃ua peteĩ mentolato, peteĩ geniol, pero rejogua hag̃ua nata, rejogua hag̃ua nata eko. Ha ejogua hag̃ua saldo reko avei. Ha upéi eho peteĩ apañuãime opẽ ne retyma, opẽ nde jyva ha upépe katu socorro mi Dios. Pekakulamína péva ko ha'évare. Ha ñañopytyvõ, ñaipytyvõ ñande táva ha ñaipytyvõ ñane retã Paraguáipe. Ikatuvéima la péicha jahávo. Porque malétaicha, me maleta ipohýi un lado-cha. A medida que jaha jaha vaíta. A medida que jaha jaha vaíta cha. Péa maleta ipohýi un lado. Che amigo, en cualquier momento ho'áta hína porque ipohýi un lado, ha la otro lado ivevýi, entonces je'íma ho'a he'i va'e. Ndapeikuaái la maleta mba'épa he'i. Péa ka'aju apyri ñamoĩ jaha ñane ka'aju rembi'urã avati. Péa noñemongaruvéi he'i. Hi'ãite, hi'ãiténgo la yma guaréicha jey jaha hese, ymáko jaha porã, porque ko'ág̃a teko ou hikuái mombyrygua ha omoinge ñane akãme péape mba'epu che. Hendýva. Eteja San Juan. Mba'e? Héẽ, pericón, upéva, que, Abel, nde ni rejerokykuaái ahí. Jerokývapa nde la pericón? No, japu. Ymaitereíma ndojejerokyvéi. Aro, aro, aro he'íva che, ndaha'éi aro, aro, aro. Upéva epyta hag̃ua hína. Ha relación, nde oikuaa Abel la relación. Ikuaa. Omoirũ ñandukára que nde. Relación, relación, es la revelación que recorre mi nación, la Asunción, la Encarnación, relación, relación, relación. En la esquina de mi huerta tengo una planta de embocayá, Esẽmína che rendápe lekaya oke aja. En la esquina de mi huerta tengo una planta de pindo, asẽsete jepe ne rendápe, pero hasyete la tukumbo. Debajo de mi almohada tengo un puñal escondido para matar tu marido y quedarte vos conmigo. Hay un garrote feroz debajo de mi ropero. Con eso mi maridito ya mató cinco sombreros. Nde vai como el yacaré, ne monda como el aguara. La che consegui hag̃ua hetami reiko va'erã. Che vai como el yacaré, che monda como el aguara. La ne consegui hag̃ua jagua ry'ái reiete che kamba. Sobre el brocal de mi pozo crece una planta de culantrillo. De que usa minifalda no saco la mano del bolsillo. Ay, pero vos, alto, alto y alto. No importa que no me quieran si al fin y al cabo mi novio es cabo y me tendrán que beber como aguardiente trago a trago. Che akã ningo escobillo, che pire katu vaqueta. Ndaipóri voínte remedio chendive mande rekéta. Ne akã ningo escobillo, nde pire katu vaqueta, rejavymi la nde gallo áva, che rymba kure g̃uaig̃uínte mante rekéta. Alto! Flaminia Floriana Flores, bella flor de Floripón. El amor que vos me diste lo llevo en el corazón. ¡Alto, alto! A mí me llaman Florizo, porque Florizo nací, y si Florizo nací, Florizo voy a morir. Ajupi un cerro alto, adoba peteĩ kure. Ekargamína ne káña ikatu hag̃uáicha ja'uve. Relación, relación, he'i péa. Esta, el pericón es una, es un folclore, es una música paraguaya y que se, se ejecuta y se escucha. Yma, cualquier baile hápe oiko la pericón. Ha reikuaarã, porque si no una vergüenza la nde ndereikuaái. La ere arã upe jave pero ojejerokyha hína nde ombopúi la pericón mba'e. Ha ndikatúi epoi nde peteĩ puerco upe jave. Entonces, y bueno, estamos, hoy es la fiesta de San Juan en la y en la iglesia, en la capilla, en la capilla, en la iglesia, ¿eh? En la parroquia de San Isidro Labrador de los Reyes Católicos de Curuguaty. Ah, jahára, pe. Ikatu ojejapo la tembi'u tradicional aja, pe. Pe chicharõ trenzado. Ahekáta hína pe ña Estela, Estela de Urizar, Estela viuda de Urizar, Estela Urizar. Ha'e ojapokuaaite la chicharõ trenzado. Umía, péa pe matambre ojejapo. Umía tembi'u tradicional héa. Ha ndaipohýi avei. Y bueno, ha ña, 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 ha na, esa ya, Luis, muy bien, no sé, Luis, Juan, ahí Juan. A ver. Tarefero. Ñanemandu'a tarefero. Amo che ka'atýpe oĩ tapichakuéra omba'apóva ka'áre omokãva, ojapóva mborovire hína. Ndahetavéima oĩ, péro ñamomba'eguasu, che amomba'eguasu chupekuéra. Ha ñaha'ãta ipytyvõ, ñañopytyvõ ani hag̃uáicha opa péva pe tembiapo. Péva ko itiémponte ku ke mijambái. Ko abril, mayo, junio, agosto-pe, julio-pe, ma'ẽmína che ja otentado ja. Péa como oĩ che Dios Todopoderoso. Qué hermosa, qué hermosa comida che. Eh? Pero no ohasáma. Péa ha'e la che ja otentado. Péa ha'e. Mandi'o aku, limón. Ko pyharépe ja ñaháta ñaikũmby. Ndejoguamo'ãimante la nde saldo, ndejoguamo'ãi la nde nata. Ñaikũmby hag̃ua. Tarefero de mi región, upéva umi, umi misionero, nda'éi voi correntino, misionero. Úbeda Chávez, peteĩ conjunto, dúo, ha ha'ekuéra ojapo peteĩ purahéi a los que trabajan por la hierba, upévare oje'e chupe tarefero. Ha oĩ cosechero avei, upéva ñahendúta ág̃a upe rire, upéva cosechero ningo va'ekue opa, porque Chákope va'ekue, en el Chaco este argentino, upépe oñeñotỹ va'ekue la mandyju ha ojeho cosechero heta che vallegua pilaense oho va'ekue, che ru oho va'ekue voi omono'õ avei. Ha péva tarefero, los que trabajan por la hierba. Yo sé que a veces quisieras revelarte a ese destino, que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje, se te ve por todas partes como el caraguatá y la aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay. Lindo de más, la esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Que se le escribió a los tareferos, a los que trabajan por la hierba, pe omba'apóva pe ka'a ñe ka'arugue ñekytĩ, ñe jehovere, ñemokãme. Ha upéingo ohóma ñane angirũ polaco ha'e industrial yerbatero ha'e omongu'i upéi oempaqueta. Ha che angirũ aĩ sa'imimi oempaqueta he'i ka'a porã che angirũ. Ha péa hi'ãite arã la enterove ña ñamomba'eguasu péa ko tembiapo. Opáta ñandehegui la naña najaposegíamo. Un saludo, un saludo cordial a, a, Carlos, Carlos Torales Martínez y a doña Bici, a la tía Bici que estará escuchando. Ha aníke pende resarái che Kuruguaty, moĩ ande che Kuruguaty, ñahenduka mayma ñande jahayhu va'erã ñande táva Kuruguatýpe ha ñañopytyvõ ñamoporãve jahávo. Ani la ñane ñaña oñondivekuéra ha jajopehuika, upéva naiporãi. Entonces maitei rory enterovépe ha ñahendumi che Kuruguaty. Rohechaga'úgui che Kuruguaty nde rehecha Ijohápe oikóva koro'oraity roheja Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñaimo'ã ikatu Márõ ikatu'ỹva ni che ñe'ẽ ni nde rohupi. Che mandu'aite yma che mitãme che pyruhaguére Ka'aguy yvatére ahámi aheka eirasaite Ahámi aike kunakatu iñypytũháre Pombita che kuáre che ñuhãrecha asajepyte. Aréma reikóva jeka'aty anga tesaráipe Péva rety'áipe aipo'o yvoty ndéve amyapesã Raságui aipota oikomi nde réra okára potýpe Ani ka'aguýpe tesarái ipohéi ñaño repyta Ndaipotáinte che mbya che nupã iñe'ẽme g̃uáme Aikore aipo'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã Tupãnte aipota omyanyhẽte arandu che akãme Ha nde rovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Che Kuruguaty, la expresión musical paraguaya, representándole a la ciudad de Kuruguaty, Kanindeju, Paraguay. Che amigo-kuéra peiméva aipota pehendumi, upéva ningo la mba'eguasu aje nde. Ya ko'ág̃a kóva día de San Juan, máiko la San Juan ñane angirũ Juan, Juan, héẽ Juan, Juan Zárate, Juan Salame, amoite aguahe rupi ha'e oikundaha ndoguéi ojagarra chupe hasýva, hasy, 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 ndikatuvéi osẽ, mba'e la jejapóta. Vamos a tratar, vamos a tratar ñamombe'úna jahávo la jaipotáva. Valoración de lo nuestro, ñamomba'e guasúva ñanemba'éva. Ha péva ko San Juan niko ou ome'ẽ ñandéve jopói, San Juan ára, porque ko ára kóvape tembi'u Paraguái le ja'úta hína. Ha kokueve ogueru jey ko lo mitã la caipirinha che. Péva ndaha'éi San Juan trago. Aje, a ver la echa omboy'úma hína oĩse caipirinha. No. Ñandéko tembi'u Paraguái ko ára kóvape ja'úta hína. Aheka día mandi'o ñamoĩ hag̃ua tatapỹi ári, manduvíre, ndatopáicha. Valoración de la hierba, pe ka'a ñamomba'eguasúarã. Valoración del trabajo, pe tembiapo, ja ñamomba'eguasu, ñamba'apova'erã. Ni na'eho ejerure mboýgui repagáta che. Pe aipota ejapo che ha mboy mboy la iprecio che ajapopáta ñande de golpe. Ha ani ejerure adelanto ahí, ejapopa ha ekobra ha eho. Peacha'arã. Valoración de los apicultores. Hablando de apicultor, ñane ko ndaha'éi comité, ñane asociación de apicultores ohendúva guive pehenóina, pehenóina, pecherenói che ha ñaanota mávapa la ofaltáva gueteri ñañemboheta arã niko. Ha ijapómi va'ekue Héu Siete Monte-gui, ha'e héra Fidel Aquino. Ha'e tapicha guápo hína, oguereko quince he'i, quince caja. Jarekóramo la hendag̃ua, pero upéva ambue, ambue mba'éicha. Nde nderekóiramo nde korapy michĩramo mba'éicha rekóta ryguasu, kure, ikatúi. Rerekórã la hendag̃ua. Ha animal vaka, nde rekóramo la piquete, la pasto, ty, marã mba'éicha rekóta, ivare'apa iñembyaipa nde ikatúi reko calle, ág̃ante lo mitã ohaseáta ndehegui, porque la mymba vaka ndaha'éi calle g̃uarã. Ha upéicha, umi entéro jaguerekóva. Káva, mba'éicha, mba'éicha nde rekóta káva cajón, che areko jeyve ore ypýpe, oikóva py'ajénope. Pero sapy'amínte porque sapy'ánte ikatu ipochy ha ñande jupi. Entonces agueraháma la hendag̃uáme amo Tupã ha isy ome'ẽ chéve peteĩ hendag̃uami ha upépe aguereko. Upéicha rupi jareko la eíra puroite che angirũ ha ka'a porã. Umíva jaguerekóta, jaguerekóta tapiaite ha jaguerekovéta oĩ heta oĩ osako'íva hína, ojapóva hína, ojapómante arã hikuái. Ha mba'e la jajapóta ñahendukána ñande purahéi ha ñande chamame. Ha ñahendúma che kuruguaty ha Amanecer campero. Péicha héra peteĩ péa ko'ẽju, ko'ẽju campaña-pe he'ise upéva hína ko Amanecer campero. Ha igusto la ko'ẽ voi epu'ã che igusto. Ha la emba'apótava katu con más razón. Ñahendu atu. Es lindo el amanecer andando medio picado y sentir el canto del gallo con una guaina en tu lado. Y cuando suena en una vitrola un chamamé bien campero, como Munchito le gustaba a don Cristino Romero, pegarle un dentro a la cancha y meterse en el entrevero. Es lindo el amanecer andando medio picado y oír el canto del gallo con una guaina a su lado. El gallo generalmente la ichica y que vio que apega tu pyhareve con la apañuãi. Entonces, upéva la omombe'u ha'ekuéra, upéva Corentino, péichante la ovy'a. Ha ojeroky umi kapi'ipépe. Ha umi misionero ko upéicha he'i, misionero pynandi meme voi ko Mancuello ojaposéma he'i la la mba'éiko héra, la chicharõ trenzado, ha he'i mata nda'éi nda'éi matambre ha'e arã de vaquero he'i, mba'e bueno, ha jajapo jajapónte ñande. Ha amo che angirũ che ka'atýpe, ka'aty che angirũme oime lo mitã omba'apo ombojy ka'a. Miguel, Miguel ha iñangirũnguéra ndive. Oime ñande Bañado Norte, Miguel, reho mbogue. Bañado Norte, ohenduse, ojerure che Bañado Norte ha mayma péva opurahéi iporã hína ko chamame. Ha heta ojekuaa. Bañado Norte, Miguel-pe g̃uarã ha enterove amo ñane angirũnguéra pe g̃uarã ohendúva hína. Eposeí katu chupe che koña. Ha ja ñamombe'u jaha la historia de Lía Mariana. recién comprenderás que no te olvido. Ven junto a mí que mucho tiempo ya he sufrido. Lejos de ti, solo penando yo he vivido. Ven pronto junto a mí, dueña de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí juntos los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Si me dejas me ausentaré, bella morena, donde tal vez me moriré con mucha pena. Recordarás el día aquel que me jurabas, cariño fiel cuando en tus brazos me estrechabas. Ven pronto junto a mí, dueña de mi ser. En Bañado Norte tengo el rancho que te ofrecí. Allí juntos los dos, en mi Taragüí, volverá a renacer el cariño que te di. Buena, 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 mba'éichapa oĩ ñane renói, avei ñahendu. Ojekorta. Ore renói jeýna. Ja ñañohendútama. A ver, jaguereko peteĩ mensaje avei ou ñande karai Basilio Ramírez ha doctor Marcelo Ramírez ita'ýra ndive ha'ekuéra jekupytýpe omba'apo hikuái ha doña Angelina González Ramírez omoirũ mbarete. Mira kuña kuñakarai omba'apóva ha karai Basilio ha despierta mi Angelina emoĩ ñande ñahendukami chupe ombovy'ami hag̃ua ko pyharevépe aja ñande. Purahéi iporãmba jepe. Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña oupyre ave ñande táva Kuruguatýpe ha che róga ipi opytapyre omongy'atãi peteĩ ka'aru pytũme. Ou va'ekue. Despierta mi Angelina. Despierta mi angelina, fragancia de azucena, lucero ya osema, deresaicha ojajái. Epu'ãna hechami ko yvága omimbipáva ha además ñanencantaba che jazmín del Paraguay. Despierta mi angelina, aquí en tu ventana, péina guyra campana, ne rokẽme ojeroky. Ha ijykére mainumby, clavelina ijurúpe, purahéi música púpe, nemombáy che Tupãsy. Despierta mi angelina, ya llega el Dios del día, epu'ãna vida mía, reikuaárõ mborayhu. Nde maitégui rohayhu, nderehe mante apensáva, opa che képe rohecháva, porque rohechaga'u. Despierta mi angelina, simpática, sedosa, naepu'ãna niña hermosa, ehendu ko che canción. Ndarekovéi diversión, como un triste prisionero, nderayhupápe ajeperdeo, ndererekóigui compasión. Despierta mi angelina, palomita mensajera, arahata konderera, michõmíme añongatu. Anohẽ hag̃ua hekũ, ndavy'áirõ sapy'ánte, adiós lucero brillante, siempre reina rohayhu. Despierta mi Angelina, he'i. Péa ko purahéi oho doña Angelina González Ramírez-pe ha don Basilio ha doctor Marcelo, Marcelo Ramírez-pe, kuéra mba'apópe oĩ hikuái. Mi ponchillo colorado héra peteĩ chamame, hendukami ñande ha lo mitãko nomoĩséi la ponchillo colorado nde. Ha mba'épi nomoĩnte la ponchillo hovy ahí allá nde. Péicha cada uno ñamoĩ la ñande gusta, he'i. Cada uno con su gusto he'i oĩngo la kure, kure ndive oñe Oñemanseva va'ekue. Allá nde. Oĩ persona en línea, buen día. Buen día, buen día. Se dio hatã. Mba'éiko ñane ndoikói la embojoapýna la nde cable che. Ma ma moõgui lado oiko péva ou Allá averiguána. Péva mi ponchillo colorado etomápa. Hendumi ñane. Único que te dije, che amigo, que a la Santa Catalina no le suele gustar el baile. Culpa ha'e Santa Tavita machetea jeýma en tu cara. Y recuerdo niko de aquella vez este culatazo de Mause que tengo el mi lilia que me dejó medio mancado, que el recuerdo del comisario esquinero ese que está descansando en el camposanto. Y este puntazo en el cuadril niko el recuerdo del sargento que también está descansando allí. Y este hachazo de la frente hasta los rayos katu de un milico entrerriano buenazo para el fierro porque disparó a tiempo, chami. Festejaba el malezal a la Santa Catalina, a un costado del altar estaba el acordeonista tocando unos chamamé al compás y floreado. De alegría no aguanté y le quité la dama al comisario. Mi ponchillo colorado se lo eché sobre la zanca y alrededor fue del altar. Le zapateé a la milicada entre el reventar de Winche y el aullar de la perrada. Y anterior de las mujeres que caían desmayadas, ponchazo a los candiles y gringos que disparaban, voltearon el alambrado, los montados asustados. Algunos que en el bochinche robaron calcha ajena, el ovejero la estancia la robó, fue a la Bernabela. Muy feo había sido amigo, zapatearle a la autoridad, más hacerle flamear una manta de otra color. Mi ponchillo colorado se lo eché sobre la zanca y alrededor fue del altar. Le zapateé a la milicada entre el reventar de Winchester y el aullar de la perrada. Y anterior de las mujeres que caían desmayadas, ponchazo a los candiles y gringos que disparaban, voltearon el alambrado, los montados asustados. Péate correntino, che aguatana mba'e jeko comisario viejo anohẽ la ipareja. Omoĩ ahí la iponcho pytã ha ombojeroky chugui. Pépe oikóma la apañuãina. Péa mbokapu guínchete raka'e la upe tiempo la militar kuéra guereko. Mbokapu lo mitã ombogue la candil he'i, ombogue la lámpara ha ka'ajukuéra oiparapa si ka'aju ári ndajeju ndaipóri va'ekue náta, ndaipóri va'ekue la nde Abel ndaikuaái va'ekue, ndaipóri va'ekue la moto, porque ko'ág̃a nde moto nde ka'aju ári ndeikói ha jaiko jeýrã ka'aju ári. Pe Abel nde rúta ñande tika'aju ápe ko, ikatu hag̃ua jaho amo kuñakaraikuéra la gente. Che amigo ymángo otro otro háicha va'ekue ha mba'e jajapóta oñekambiapa la tiempo. Oĩ ñanerenói ha nosẽinte mba'éicha la péicha ni ndaikuaáicha mávapa la ñanerenói ñamombe'u rangue che ápe Juana Serafini teĩango che compañía peteĩ omboty peteĩ ro'ýpe. Aníke jaheja tesaráipe Emiliano R. Fernández. Salud che parajekue. Péa. A ver, ápe oĩ peteĩ che renói tahechami ñande. Hola, hola, buen día. Es posible. Mba'e ndaipóri ápiko ndoikũ'ãí la comunicación. Eh. Salud che parajekue mbopu ñande. Oikũma piko mba'éicha héra Bañado Norte. Ipúma, upéva ñane angirũ kuéra, umi ka'áre omba'apóva opika hikuái, entonces ohenduse Bañado Norte. Salud che parajekue. al alma de contento, ambopyahu che rape. Ha oipeju che rekove las alas del nuevo aliento. Og̃uahẽ jey el tiempo ama'ẽmívo nderehe, are ndajuvéi rire, siquiera ko ahasakuévo, che ahamiéta yvatévo, salud che parajekue. En mi inspiradamente jepiguáichante reiko, ha ipoty che korasõ ndéve g̃uarã para siempre. Che ág̃a ko ndénte reikógui maite guive, Pinasco ndéko ha'e che rekove myataha, pévare aju rohecha. Salud che parajekue. Tú la eterna primavera, che purahéi rerekua, ka'aguy poty rakua, po'ápe reñemondéva. Tu pintoresca ribera, ndaijaveguái mamove, ág̃a upéva rehe che ñe'ẽme romangekói, aju ndéve apurahéi, salud che parajekue. La furibunda tormenta ne rakãgua kokuehe, che képe ahecha'ekue oñekumpli al final de cuenta. Esa ráfaga violenta ani che mane che koroga nderehe, porque che nderayhuha taipoty katu nde ára. Salud che parajekue. Tal vez otro forastero nde yvyraguýpe operũ, chéicha avei nderayhu con un amor duradero. Y el vespertino lucero tohecha nde pyhare ha che ndehegui ag̃uiete ne aña porã ipohãno ha'evarã che ahóvo. Salud che parajekue. Emiliano R. Fernández rembiapokue, Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña ohenduka ñande. Abel Benítez oĩ ave mba'apo ha'e hína, pero ndaikavajúi, ikavaju oipotáta hína, jaipotáta ikavaju, jaiko jeýva kavaju ári. Ha ñañe'ẽmba rei aja ñande, pero ñañe'ẽ arã. Ha oĩ heta tapicha noñe'ẽiva, nohendúiva ha nomba'apói ave, ha omba'apo va'erã. Oĩ ñandéve g̃uarãicha nahániri. Ha'éi. No. Mba'éiko la oikóva. Emiliano R. Fernández ojapo va'ekue peteĩ purahéi ha purahéi ñe'ẽ ambuépe, España ñe'ẽ ha oĩmimi aiko ñane ñe'ẽme avei. La página rota héra. Ekamína nde Abel. Nde reikuaáina péva. La página rota peteĩ purahéi ipuku la ipurahéi. Ha hetaiterei mba'éngo he'i ha iporã meme he'i avei. Ha upéva ahendukase ñahendu eh? Ha upéva, upéva og̃uahẽ aja ñande jaháma. Ajépa, mba'e la jajapóta. Ñande ág̃a sábado oúva jaju jeýta ñañohendu. Ha Tupã ha isy tome'ẽ peẽme tesãi, ha aníke, aníke pende py'aróti. Jaháta g̃uahãve ko pyharépe, sí, amo eh, parroquia-pe, upépe tuicháta la sako'i hína. Jaháta ja'u tembi'u paraguaiete. La página rota. El sol arrebolado se hunde en el poniente y. acecha sigilosa mi triste anochecer. Sus cárdenos reflejos desmayan lentamente en ritmo con inmenso, profundo padecer. Conmigo ya la noche, envuelto en su ancho velo, como un fantasma loco, mi pobre corazón. Las noctívagas aves del mal y del desvelo sobre mi alma cruzan en larga procesión. Llena un frío de ausencia mi lóbrego aposento, y a Dios solo confieso mi tétrico sufrir. Y tú, lejos amada, ignoras mi tormento, ignoras el martirio de mi intenso vivir. Mi senda entenebrida está llena de espinas, agudas y punzantes, espina del dolor. Los jilgueros huyeron de esa selva vecina, ya no sueltan al viento su música de amor. Las flores que en otrora brindó la primavera, hoy pálidas y mustias están la orfandad. Todas tiemblan y gimen en la angustiosa espera, aguardando que vuelvas mi voluble beldad. Tal vez el egoísmo, falaz y traicionero, que ayer lo destruyera mi nido de placer, mañana se transforme y sea en mi sendero como la flor que arome mi triste anochecer. Aquel dichoso nauta, hoy náufrago sin tino, zozobra en las olas del mar de la aflicción. Amada, tú lo sabes, perdido está el marino, porque apagó el destino su faro de ilusión. Mañana si te vieras por rutas indecisas, llorando desengaño, cargado de dolor. Ven, Fernanda, a mis brazos, que sobre las cenizas, perennemente tuyo, encontrarás mi amor. Que vivas tú contenta mientras malignos labios diabólicos se empeñan en malograr mi bien. Aquí yo estoy de pie para afrontar agravios, el odio, las traiciones y el sable del desdén. Perdí ya tu cariño, perdí ya tus amores. Lo que perder pudiera, perdido todo está. Mi estrella favorita me niega sus fulgores, sus besos de esperanza no son para mí ya. Comprendo que es humano sufrir las decepciones. Comprendo lo voluble que fue tu corazón. Comprendo tu inocencia por esos dos renglones. Fernanda, amada mía, te lleva mi perdón. No importa que tu gracia. florezca en manos ajenas. No importa que se burlen de mi fe y mi ilusión, que aunque mi senda encuentre de lodo y zarzas llenas, rencor no guardará mi pobre corazón. Errante en la intemperie, mas siempre decidido, iré buscando sombra mejor que la de ayer, pensando en tu cariño y tu encanto florido, y en la rosada gloria del nuevo amanecer. Desde el remoto instante de aquella vez primera, tu nombre es como un himno que idealizó mi amor y florece en mis versos como una primavera en la que eres reina, mi recedad en flor. Así también yo vivo, herido de tu ausencia, distante de tu gracia, sin escuchar tu voz. Las olas del destino arrastran sin clemencia mi barca de esperanza que a ti fuera veloz. Adiós, dulce Fernanda, soñada novia mía. Me voy con paso incierto buscando otro vergel. Adiós aquellos ojos que fueron mi alegría. Adiós aquellos besos que fueron todo miel. Escúchanos desde cualquier país del mundo a través de www.radiosinparaguay.com. Somos Popular Canindeyú para todo el planeta. En este fin de semana, elegí y pedí todo lo que quieras escuchar. Y al toque te complacemos. Los sábados y domingos estamos para acompañarte con las mejores canciones de la radio. Pedí tu canción favorita al WhatsApp y te pasamos al toque.